Loron kmanek no rahun domin Maromak nian halibur ita iha TV GMN no Rádiu FM Nasionál nian. Ksolok wa'in tebes halibur malu iha tempu ida-ne'e, hodi dala ida tan reflete didi'ak, hodi aprofunda tema ne'ebé sai hanesan parte esensiál ba ita sarani sira, basá Maromak nia futar liafuan fokus iha misaun Jesus Kristu nian, ne'ebé lori libertasaun no salvasaun ba umanidade tomak. Ida-ne'e mak temátika ida ne'ebé Santa Kreda fó ba ita iha kuartu domingu Adventu nian, hodi dala ida tan konvida no bolu sarani sira ida-idak, oinsá maka atu reflete Maromak nia futar liafuan, hodi sai ida ho Kristu Jesus iha ita-nia moris. Libertasaun la mai nune'e de'it, no mós salvasaun la mosu nune'e de'it. Maromak nia projetu ba ema ida-idak, liu ho dalan oioin, ho terik oioin, maibé oinsá loos mak ita sarani ida-idak buka atu moris didi'ak ita-nia kompromisu sarani nian, hodi rona no haklean liután ita-nia temátika ida-ne'e, sai hanesan sasukat preparasaun nian ba festa Natál. Ne'e duni maluk sira, ita haree iha livru profeta Malakias nian kapítulu 5, 2 to'o 7, ne'ebé Na'i Maromak dehan, Belém Éfrata, maske ó ki'ik karik bá, maibé husi ó sei moris Maksoin. Se ita interpreta didi'ak liafuan ne'ebé profeta dehan, katak Na'i Maromak mós konvida ita ida-idak, hanesan povu, hanesan nasaun, no hanesan sidadaun no sarani, oinsá mak ita atu prepara an hodi sente dehan katak, maske ha'u ki'ikoan karik bá, ha'u folin-laek, maibé Na'i Maromak nia domin haburas, hakmanek ha'u-nia moris, hodi hatán ba domin ne'e, basá Na'i dehan, maske ó ki'ikoan karik bá, maibé husi ó sei mosu mai Maksoin atu soi ema tomak. Nune'e mós ita haree fali ita-nia realidade moris ohin loron nian, ita tenke haksolok duni ho fiar. Ema hotu-hotu bele dehan Timor ne'e ki'ikoan, Timor ne'e hanesan ne'e, hanesan ne'ebá. Maibé ha'u hanesan timoroan, hanesan sarani, ha'u presiza haksolok. Tane aas ha'u-nia rain, tane aas ha'u-nia povu nia integridade no personalidade, hodi haree katak Na'i Maromak nia domin ne'e haburas nafatin iha povu nia moris, iha komunidade sarani sira, iha maluk sira hotu-hotu. Husi relijiaun ne'ebé de'it, Na'i Maromak horik ho ita. Tanba ne'e mak Na'i Maromak mai mundu, hodi halo an ba mane, atu halo ita sai ida de'it ho Kristu. Nune'e mós ita haree husi parte espirituál nian, ba ema sarani ida, fiar-na'in husi relijiaun ne'ebé de'it, la hasees an husi nia umanidade, no mós husi nia vida espirituál nian, vida sosiál no kulturál nian. Katak moris iha domin, moris iha ksolok ne'e, wainhira ita mós fó oportunidade hodi haklean ita-nia fiar hanesan sarani, hanesan ema fiar-na'in ba relijiaun ne'ebé de'it. Basá ita nu'udar katóliku labele hasees an hosi ita-nia fiar. Wainhira katak ita fahe fiar ho ita-nia an, mak ita-nia, ita bele dehan katak ita kbiit-laek, husi lian portugés karik, ita-nia vida espirituál ne'e sai estéril tebetebes, ou sai maran. Tanba ne'e mak ita dehan katak isin presiza ai-han, nune'e mós vida espirituál presiza ai-han Maromak nia futar liafuan nian, ne'ebé iha tempu ksolok, tempu kmanek ida-ne'e, Na'i Maromak konvida ita dala ida tan atu hakbesik an ba sakramentu rekonsiliasaun, prepara ita-nia an hodi simu Na'i nia moris no ita-nia moris foun iha Kristu Jesus iha loron Natál nian. Atu haklean ita-nia vida espirituál, maluk sira, ha'u hakarak konvida ita-boot sira reflete hamutuk ho ha'u. Dala barak ita-nia preokupasaun ba sasán liur nian, ba sasán materiál nian. Dia 24 hatais saida, 25 hatais saida, 31, dia 1 hatais saida, hahán ne'e saida, katupa ka, tuker ka, te'in etu fugadu, arroz fugadu ka, ou saida. Iha ne'e, ita fila hikas ba preparativus, hanesan ba vida espirituál nian, katak uluk nanain ita prepara ita-nia fuan. Ita-nia fuan, ita-nia família nian, ita-nia sosiedade, ita-nia igreja, ita-nia nasaun. Hanesan fatin kmok, fatin lulik ne'ebé Na'i Maromak mai hetan duni, fatin ida ne'ebé dignu, fatin ne'ebé adekuadu atu horik iha ne'ebá. I liuliu Maromak horik iha ita-nia fuan. Tanba ne'e mak maluk sira, liuliu inan-aman, oan sira, foin-sa'e sira, ki'ikoan sira, katak prepara fuan hodi simu Jesus. Ita haree iha leitura São Paulo nia surat ba sarani sira Ebreu, kapítulu 10, versíkulu 5 to'o 10, ne'ebé dehan: Molok atu hita mai mundu, Kristu hateten ba Aman Maromak: Ita la simu ona sakrifísiu no buat karan seluk, maibé Ita haruka ha'u. Ida-ne'e hakarak dehan saida? Katak preparativu sira la'ós sasán exteriores, materiais, mas importante liu mak ita-nia fuan. Ksolok ne'e atu hetan ninia rohan ba aban-bainrua ne'e hahú ohin. Ita-nia preparasaun sira hahú ohin. Hanesan iha tempu Adventu nian, ita haree ba realidade moris sosiedade nian, moris ita-nia maluk sira-nian, ne'ebé la iha posibilidades, nein oportunidades, nein iha abilidade mínima atu hamahan an hanesan ema loloos iha ita-nia rain, iha sosiedade tomak, iha mundu internasionál, ne'ebé ita haree notísia sira fó buat oin. Oinsá mak ha'u bele manifesta ha'u-nia partisipasaun, komuñaun ho maluk sira ne'ebé kbiit-laek iha rai-laran no mós rai-liur. Maski ita-nia sasán la iha, maski ita dehan ha'u rikusoin la to'o, maibé rikusoin importante ne'e mak ne'e: hanoin netik nia, hanoin netik sira iha ita-nia orasaun. Se hakat liu karik ba iha Lita Store nia oin ne'ebá, ba merkadu sira, Taibesi, Comoro, labarik sira tutur kaixa rak mantolun da'an tun sa'e ne'e, pelumenus ó sosa netik mantolun fuan ida bá. Ida-ne'e hatudu atitude katak ha'u-nia vida espirituál ne'e transforma ha'u-nia fuan, halo ha'u-nia an ne'e iha sensibilidade ba ema seluk ne'ebé moris iha susar no moris iha mukit nia laran. Maluk doben sira, ita haree katak Maromak ninia fokus ba misaun Jesus Kristu nian, ohin loron fokus misaun Jesus Kristu nian iha ita. Basá husi batizmu, ita hola parte iha misaun salvífika Jesus Kristu nian, ne'ebé lori ita sai hanesan misionária, sai dixípulus Kristu nian iha mundu atuál. La'ós hanesan ida uluk la'o iha fatin oan ida de'it, maibé oinsá ita atu lale an, soe an iha fatin hotu-hotu, nu'udar Evanjellu Kristu nian haruka ita. Maluk doben sira, ita-nia vida espirituál ne'e kuandu metin, ne'e espontaneamente book ita atu bá hasoru sé de'it iha ita-nia moris loroloron nian, iha ita-nia kamiñada, liuliu iha tempu forte ida-ne'e, Maromak konvida ita. Katak ema ida-idak hola responsabilidade hodi hala'o knaar ida-ne'e iha fatin ne'ebé nia horik bá, ou iha fatin ne'ebé nia bá, katak iha ne'ebá iha Kristu. Maluk sira, hakonu no hakbiit ita-nia vida espirituál, ita liuhusi ita-nia orasaun pesoál, orasaun família nian, orasaun komunitária, ita-nia selebrasoens eukarístika sira, ne'ebé dala ida tan konvida ita atu komunga Kristu nia misaun, be saran hela mai ita. Ó mak ha'u-nia dixípulu, ó ha'u-nia dixípula. Ó mak ha'u-nia eskolante, atu lori ha'u-nia evanjellu roman ba ema hotu-hotu. Maluk sira, haburas ita-nia vida espirituál, la'ós de'it lee, reflete, mak ne'e de'it ona. Maibé lee, reflete, halo Maromak nia futar liafuan ne'e transforma ita-nia an. Halo isin no raan iha ita-nia an rasik, hodi fó moris foun ba ita. Kuandu ita reflete didi'ak, ita komunga loloos misaun Kristu nian, liuhusi ninia futar liafuan, liuhusi sakramentu sira, sakramentu rekonsiliasaun, sakramentu Eukaristia, katak transforma duni ita-nia moris ne'e, la'o ba dalan ida ne'ebé di'ak liu, furak liu. Ita haree husi parte ida ne'ebé ita dehan katak, wainhira ha'u halo ha'u-nia esperiénsia vida espirituál ne'e ho Kristu Jesus, Maromak loloos, ita Na'in no Maksoin, ne'ebé Na'in Feto hatudu ba ita. Ita haree iha Evanjellu, saudasaun Maria nian ba Na'in Feto. Maria foin liu de'it bá, Maria seidauk hasete Isabel, maibé Isabel hasete Maria hodi dehan: Tansá ha'u-nia Na'in, ha'u-nia Maksoin nia inan hi'it an mai ha'u? Ha'u la soin. Maibé rahun di'ak ba ita-boot, bá sai tau ohin lori grasa Maromak nian to'o ha'u-nia família. Kosok-oan ne'ebé ha'u-nia knotak haksoit ho ksolok. Ida-ne'e katak Haburas Vida Espirituál iha família Nazaré nian, ne'ebé lori to'o haklaken ba nia feto maluk Isabel, ho ninia mane maluk Zacarias. Ne'ebé ita haree katak, wainhira liu sarani ida ne'ebé prepara an didi'ak, moris didi'ak nia vida espirituál, wainhira nia liu, ema sente katak iha buat ruma ne'ebé oin seluk hosi buat seluk-seluk. Tanba ne'e mak Maria sai grasa, nia saudasaun ne'e lori grasa ba nia feto maluk Isabel. Nune'e mós iha tempu ida-ne'e, katak Na'i Maromak konvida ita, ho atitude Maria nian, hela iha ne'ebá, horik iha ne'ebá, hodi fó liman ida ba nia feto maluk Isabel. Ohin loron, ita-nia maluk barak ne'ebé presiza duni ita. Hahú hosi uma laran. Feen ho la'en, inan ho aman, oan sira. Oinsá mak atu moris didi'ak misaun Kristu nian, la'ós mai husi leet de'it, la'ós mai husi seluk, maibé mai husi uma laran duni. Maromak nia misaun hatuur iha fuan inan-aman sira-nian, iha oan sira-nian, i hatuur iha família. Família la'o hakat ba hodi haklaken Evanjellu Kristu nian iha fatin ne'ebé de'it. Tanba ne'e, maluk sira, furak tebetebes ita atu moris didi'ak ita-nia kompromisu sarani nian, nu'udar ema sarani ne'ebé hola parte iha misaun salvífika Kristu nian, hodi prepara an didi'ak ba tempu Na'i Maromak nian. Ba ita-boot sira-nia atensaun, hato'o obrigadu wa'in, no Na'i Maromak fó bensaun ba ita hotu-hotu.